New Hope Ministry International zat thangc rui meic guayna ta thuanc riu e. Sei hei ni twna aniu kandihpui nam ru guay khou International Mother's Day twna celebrate swna bam bam e. Sei hei ni twna aniu Pastor Daisuak ruina, kamei ruina Mothers are Special twmei tuang theme khou, pui nunc gay karuh sing e twmei tuang topic khou, Proverb 31, latchap 31 tuang 25 khou rui 29 khou ruina laa patmei tuang bam khou tei ruina asei hei aniu khang share swlou puni. Kumna aniu khang asei hei lu gaymei phungc guanglou nimei Ruangmei Christian Fellowship Delhi ruina, kumna kaniw guay ruina asei lu gaymei tei aniu khang phungc guanglou puni. Kumna asei New Hope Ministry International zat thangc ruina pui swmei guayna ta nzianmei khatni nangniw khang huayneylouna bam bam e twmei tei, kumna pui nunc guayna ta neihlamei, thuanckumei, ndauhmei khatni sa ndauhloumei tuang the. Kumna nthukmei swna aniu tuang New Hope Ministry International tuang YouTube channel ti hei meic guayna ruina machuanglouna guang tuang the. Machuanglou dat pu diu khang, mei kiu thu subscribe swlou pu diu khang zaeng huay dat katinmei tuang the. Kazaeng thu video kathan kathan guangmei ganv khou nangniw khang notification guang puni. Kumna lu gaymei, lat gaymei azuh khatni baihbaihmei tuang gaychamv azuh phungc guanglouna bam bam puni e twmei tei meic guayna khou saloumei tuang the. Ravguangc tuang suaihiam mathiuna khou naimei sw diu. Amen. Seilou ning kathuic khou chwn sw pingmei khwan rui. Neihlamei salam, nzianmei nunc guay, gayna bam gay khang e twna lwm e. Kumna Ravguangc ta thuanc ku e, sei hei ni, kata kalum khang, khatni katuang lat mata khatna sini kathay khang, kaganv gaymei tiilou dam khang ta thuanc ku e. Mbu layna, Rongmei Christian Fellowship Delhi tuang praise team tei thuanc ku e. Kaniw ruina aniu le twna sei hei kadam lon cham lana, lu gaymei tei, kabah gaymei tei swan lana zayloumei khang tei kaluaina thuanc ku e. Nangniw khou, nangniw kai kakhun khou khatni nangniw tuang church khou sakbi, sakba makmei tuang suaihiam tei naimei sw kan di tho. Heikumna aniu ruina thay e sei hei ni nthukmei tingmik khat damui the. Heikiu thu pui nunc tuang tingmik the. Pui nunc ta thuanc kuloumei khatni chakhwang swloumei tuang tingmik the. Heikumna sei tuang title tei thu, ntumei, kummei ta pui nunc hei gay karuh sing e twmei tuang latku bangc khou aniu mata khat kadaw cham puni. Heikumna Bible tuang chiam ruina Proverbs 31, puan 25 khou ruina 29 khou rui latpatmei tuang latku e. Heikumna asei tuang latku hei twmei thu, pui nunc hei gay karuh sing e twmei tuang latku hei latpatmei hei, anac nunc khou ruina kaniw ruina rav bammei tuang pary khou tu ruina ai chu lana, heikumna lou zauh tuang e. Heikiu thu, ta kamei hapta nungc tei, anac alaumei nei hei, Gaylin Guang le Dichunliu hei nei hei kadaw bam khwan e. Tukumna pui tuang tingmik khou aniu tukum khou ta, pui khang e tabui kumhmei tuang taanv talou khou ta twmei tuang hei kaniw hei kadawna bammei tuang khwan ta ai rey reyna kha kumna kakun kha khou ataanv tana ai kinga bam khwan e. Hei khou tei, anac pu ruina than kanei kachailu khou, kum sini Bible tuang pary mami le papa rui ta, nganvmei nunc guay ruina Ravguangc ta kalum khang singbut hang tara ra bammei ta, tukumhmei tuang sini ntumei hu tapa zana, nganvmei rana rana kumna tapana Ravguangc ta ariu khang tara ra bammei ha, kum tin sini twna kachailu khou than bam khwan e. Ai rui ningtow e twmei thu kamei hei Abraham le Isaac ruina sing hang kalum khang tanmei, Moses ruina sing khou ruina Ravguangc tuang latdanv louloumei twmei kummei pary guay tang kinga kakhang kiu guang ta mak zan ntumei thu tapa zan ma, nganvmei rana tapa bammei kum tin sini na than bam khou hei, kachailu Dichunliu ruina kumna daw kan e. O, heikiu thu, ntumei nunc thu taanv tin tina si, kai khou tuang taanv hei charynmei ram tin de, kum tina Ravguangc rui ni thay tina, Ravguangc ruina ariu khang, ntumei nunc ta ariu khang Ravguangc rui guang ra di the kaniw kai khou. Ntumei nunc thu tapa khang ni kage mak e, Ravguangc rui guang ariu ra di the twna kumna daw bammei ta ai kinglou e, swlou e. Heikum, hei tana ramh mak, kachailu rui sa datmei kiu, ntumei nunc hei thu gay karuh sing e tu e. O, kiu thu kum tina na kakaina rui than tina, o, hei kiu thu ntumei ta thu nganvmei nunc ta damc tang a, ntumei nunc ta damc ta tina si, kum tina nthui diang tuang. Hei kiu thu nganvmei ta damclou rey ta tu nganvmei ta rui nthui diang puni e, gay diang puni e, na than e kum mak khe. Nang ruina drawing zek ra khou, zek rey khou thu guang tang mak e. Kaganv gay khou thu, kum tina nang zek han dana, zek liang kanei khou rui nang, nang lungning pianna gay the twna lou rap e. Hei tu kumna nganvmei nunc guay ta damclou rey khou thu, Ravguangc hei ni pian cham makmei zauc de, nthui cham ti mak nga. Kum tina ntumei ta damc dat khou thu, ramh guay hei nthui the, ramh guay hei gay the. Heikum tina ntumei thu gay karuh sing tin the twna kachailu ruina kakaina khou heikumna sa bammei ta ai hei king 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 a, kanei khou ta sa kanloumei tuang ni mak khe. Heikumna ngana nunc khou rui si aniu hei kaza kaza hei sw e twmei ta kumna salou ni tuang e. Heikumna kanei tuang pary khou ruina ntumei nunc hei gay karuh sing e na kachailu rui sa bammei tei, ai ruina pui nunc hei gay karuh sing e twmei tuang title hei kumna loulou tuang e tw pala re. Heikumna aniu rui thay e, sei hei pui nunc tuang tingmik timei thu maansei kandih kapwm mak khou kaniw pui nunc ti hei ningtowna thuanc kumei lat sa, heikummei ta nzianmei lat sa, gay gay gaymei puatchei puaraeng puni kaniw khang sei hei liulouna tiilouna bam ngaimei tuang the. Tiki sansina tw ni ni, maansei gaymei thu, asei tuang tingmik na kha, heikumhmei tuang gaymei tuang taanv hei kaniw pui khang taanc patlou e. Heikumna asei hei taanc patloumei hei, tingkum khum kaniw rui na, kaniw pui tuang lat liamlou kanmei, kaniw pui nunc ta kachulou kan makmei, thungc kulou makmei, kadanlou makmei, nzianlou makmei tuang guayna tingkum khum khou guang kanmei tuang ta asei rui na, miansinmei tuang kasiamh datmei tingmik swna maansei hei gaymei thu heikumna ni sw bam gay e. Hei ta latmei e, nchumh mak ge, gay mak ge twmei ta ai salou ni e. Pui ta chakhwang swloumei, nzianmei lat sa saloumei hei, thungc kuloumei hei asei na ram nga, tingmik pum kaganv kathuic aniu hei kaniw ta thungc kulou, nzianlou, kadanlou bam khang kage nai ning e twmei hei, heikumna, kahouh rey khou kumna salou ni e. Kalam kiu thu, aniu tuang latku hei ne, heikumna salou e. Ravguangc rui na kaniw tuang tumei nunc ti hei, pumtan mbuna tiilou e, zauzian mbuna tiilou e, kaniw khang ningting ni mbuna tiilou e. Heikumna kaniw hei mpeyna kha taanv tinmei pui nunc e kaikhunc khou. Heikum twna kaniw nac nunc rui na, khatni kaniw gaanv nunc rui na kaniw ti thuanna bam e twmei tuang lat hei, Proverb kahyloumei lat hei, pui tuang tingmik asei tuang tingmik khang na ram mak ge. Mi hei kaganv kathuic pui nunc ti hei Ravguangc rui na, damcsuina damclouna, pumtan mbuna tiiloumei tei asei na khang ram mak ge. Kaganv kathuic khang tiiloumei tuang de. Heikumna kaganv kathuic aniu pu nunc, nac nunc hei ni aniu pui ti hei nzianmei hei asei na rui na taanc mak nga, nzianmei taanv taanmei hei asei na ram mak nga, kaganv kathuic aniu hei taanc bam khang kage nai e twmei hei kumna sa kaluailou dat ni e. Heikumna aniu zaupui thei, aniu tuang kailuangc khou, aniu tuang kandih khou zaupui thei, mpeyna kha, meic khang ravmei tuang ni nai e. Hei kiu thu, Christian sw taanv ngam ma lungc bam rey kum the. Hei kiu thu, America hei Christianmei tuang kandih hei twna maansei guang a lwm dat mak khe. Tamenglong hei Christianmei tuang district hei khat the twna maansei rui na zauc pat dat mak khe. Kalam kiu thu aniu tuang lulung, aniu tuang thikriak, aniu tuang takei bammei tuang society khou takei bammei tuang thikriak hei Christianmei tuang principle hei khat si mak khe. Ravguangc tuang lat le tidaw pwkhou aniu hei opposite khou ta bam kai tuang de the. Ravguangc tuang lat ta piu dat mak khe. Ravguangc rui na saloumei tuang kheiliak ta lungc dat mak khe aniu hei. Puipu ta chakhwang sw makmei, kadai swna pui ta nzian makmei, kadanv makmei, thuanc kulou makmei, heikumhmei hei rui na aniu tuang panty, aniu tuang society khou tanna bam the. Aniu nowna kakhou, kum e tei nowpu kakhou lulung hei zaupui the ne, Bible tuang lat le ho, khat sini nchamc dat mak khe. Bible rui saloumei bai, aniu rui na lungc makmei thi tuang thik hei bai the. Kumna Christian sw taanvmei tuang kailuangc sw taanvmei nunc kumna aniu hei ta hei lungc bam gay e. Nzianmei nunc guay le, aniu hei Ravguangc tuang lat kathay lana, Ravguangc tuang lat ta piuna, gaymei tuang panty khou aniu lungclianna khang karam khou twmei hei kumna salou ni e. Kadai swna Ravguangc lat rui na, Romans chapter 12 verse 2 khou kum salou e. Hei, nangniw kandih khou tu lungc bam da o, kei thu kandih tuang thiak rey ta lay nzay riu. Kandihmei thiak lay nzaymei phaan tei kandihmei tei Ravguangc tuang lat khatni Christianmei tuang principle khou lay nzay khang nangniw karam ma lungc o twna salou e. Tiki thu sa kamei kumna aniu thu kadat tik tik a lungc bam the. Ravguangc tuang lat theilayna khatni gaymei tuang thiak khou kandihmei guay ta zay guloumei phaan, aniu Ravguangc nac the twna bam gaymei nunc guay hei kandihmei tuang kheiliak khou aniu lay nzayna lungc bam gay the, nzianmei nunc guay le. Nzianmei twmei hei mak khe. Heikumna Paul rui na Timothy khou salou kamei lat tei, neih khat rapmei neih khat thu, nkhamhpui timei ka thu, meic nac nunc hei kaniw rana kaniw ta nzianmei hei mbu pan the, sindui sinlan ta nzianmei mbu thau pan the, kandih tuang lulung, kandih tuang thalou, kandih tuang lungcgay tei nzian mbu puni the. Heikumhmei ganv hei guang puni, chiksinlou de twna Paul rui na Timothy khou salou kamei tei guang tang a bam e twmei hei kumna mei mei khou kumna how e twmei ta kumna salou ni e. Hei ta aniu gaymei pu nunc hei ne, kaniw now, kaniw na, kummei ta kaniw pui ta khang sung se, kandih tuang lan tei, nzianmei, ntha baloumei tei, kummei ta, tabui tabui kandih tuang swn ta aniu hei nzian buna lungc mak gay tu kum the twna kumna salou ni e. Ravguangc rui na aniu ta asei kahawmei thu, nangniw now ta nzianmei, nzianmei twmei hei kadai swna, karuh sing kalouna nangniw lungc u de twna Ravguangc rui na pu nunc, ganv nunc tei kadai swna salou tuang the. Hei kiu thu nzianmei hei aniu khou katina khou guang tang chang lang nimei ta how lana Ravguangc rui na sadat sadat bam tu ni twna ning e. Nzianmei hei aniu now, aniu pui tei karuh sing khou, karuh khou lou lana aniu nzian bam bam khang kage nai e twna salou ni e. Ntumei nunc ta ni kum salou kan e, nangniw ganv nunc tei kadai swna nangniw ganv nunc tei nangniw chakhwang swna lungc u de twna ntumei nunc ta ni kumna dilou kan e. Thay lana khang e, kalam kiu thu chakhwang twmei hei ntumei khou tuang katina khou weakness, kaniw khou wat maimei tuang, chakhwang sw ngam makmei tuang ganv e guang puni tina Ravguangc rui na hu hayna salou tu kham tini twna ning e. Hei kiu thu aniu nowpu swna lungc a, lungc kana guang pw khou, aniu khou guang tang makmei ngaymei khou, guang tang makmei nsuanmei, aniu khou naimei azuh guay ta pui nunc rui ni, now nunc rui ni thay the. Kum timei thu nsuanmei aniu khou guang tang makmei azuh ta howna chakhwang swlou nimei twmei hei kum si e. Hei kum tina khang e twna ning e. Kiu thu Ravguangc rui saloumei thu, nangniw ganv rui na guang tang mak bam sini, nsuan ha bam khwan sini, nangniw ningmei thungc mak bam khwan sini, chakhwang swmei thu nangniw ganv ta thu chakhwang sw ni de de twna ntumei nunc ta ni kumna Ravguangc rui na ding siak siak na kumna dinglou e. Nganvmei nunc rui ta ni, nangniw now, nangniw pui, ntumei nunc ta nzianna, nzianna, meic baihmei kandih tuang puatchei puraeng khang suang, baihmei khang suang, ntumei nunc nangniw now, nangniw pui ta nzianna lungc u de twmei ta aniu asei hei ningtow da kho twmei hei, hei kumna salou ni the. Aniu rui na thay e, kadai swna sei tuang Bible verse khou hei ntumei nunc ti hei pumtan buna tiilou e, zauzian bu tiilou e, ningting buna tiilou e twmei hei akhang thu mpeyna kha laa tawmei tuang nai. Hei kiu thu kum bo tiki, anac kathumh nai, hei kumna anac nunc hei puan rap tu khou, ngana kalauna ngana haeng hei, nthana lamei kalauna de tiki, puan rap tu mak ganv khou, ai hei ni nzian bam sini, anac kahak bam sini, ai minute khat henna ai puan ngam mak ge. Abaanc anang tu ni, ngana kalaunamei, ngana di chau kin ri hak tu kum ra tuang ni. Kanu matak khat na kha kumna puanlou rap ta ngam mak ge, kapui khang phulou ra e se. Kapui hei lou rap twmei hei, kapui hei puanmei hei tu, khung padeih khung pung khung charuk si kumna complain khat simei, ryanramei tuang, ritmei tuang ni mak kha kumna puan lum lum puan zu zu bammei ne. Hei ru khou tei, ngana ti hei kabaanc akhat rui na puan, kabaanc akhat rui na kumna naganv suang, kai khou, taanv nuh nuhmei ta kabaanc akhat rui kumna taanvna bam tu. Charynmei tuang, angakmei tuang pumtan, angakmei tuang akhang sakmei, ntumei khou tiilou ding e ni twmei hei kumna khou rui ni kumna lungctawmei tei, hei kumna nangniw khou ni salou tuang e. Kachang chang e, ntumei nunc khang hei pumtan buna tiilou e, zauzian tiilou e, ningting buna tiilou e. Hei kum tina kanac nunc, kaganv nunc rui na kaniw ti hei thuanc tan tana thuanna bam e twna Bible tuang siam khou kum saloumei hei kachang chang e twna kumna laalou e. Hei kumna salou ni e. Pui twmei tuang title hei thu, charynmei tuang Ravguangc rui na suamloumei, Ravguangc rui na anoint swloumei, commission swloumei tuang title re. Hei kumna pui tuang title hei thu khat sini maansei rui na lou dat ngam mak ge. Khatni nang rana pui khat rui na sw kamut ngam mak ge. Pui tuang title nai kamei thu, kaganv luai maksan nang le twna kumna phungc bam nimei tuang title akhat the twmei kum salou ni e. Seilouna tuang daic thaumei zuk khou thu pui nunc hei kataanv baih baihna taanv bam gaymei ni nai e. Nurse swna, kum tu officer swna, uzo swna, hei, doctor swna bam gaymei azuh ni nai the. Hei kumna title akhatna ramh kanei kathumh taanv mak ge e. Taanv baihmei guay thu, neih khat ramh neih khat thu taanv taanvmei ganv nai puni, retirement twmei tuang pension louna taanvmei ganv ni nai e. Tiki tu pui twmei tuang title hei thu retirement mak khe. Sansi nang a, nang ganv rui nang ta patlouna tat kan tu ni, kum e nang ganv hei thei reyna, kaipouc, daeng thangc ta rey kan tu ni tat kan sini, maipui swna bam sini, pui tuang title thu ama nam khe. Nang nac nunc rui na daic ngam mak, kakai kakai naina bam bam tat kan sini, Khatni nang ruina lungc a meipui swna lungc bam khwan sini hei tuang pui tuang title ta thu maansei khat rui silou ta ngam khe, nang rui ni hei ta sw kamut ngam mak ge. Pui tuang title thu nai bam kan ni de twmei ta kumna salou ni e. Heikumna pui nunc hei taanv tin the. Mpeyna kha taanv tin the. Sa kumna kapaeng hang nangniw tuang taanv baihmei tuang title tei taanv hei taanv bam tw ni kummei ta kaikhunc khou nap suang puni, phey sau puni, dui zu puni, hei kaganv kanac khang zauc puni, kage naimei guay hei nangniw ruina zaucna tin hakna lungc mak gaymei nunc the pui nunc hei. Tiki nangniw ruina taanv hei hei ti tin, asing a tin bam khwan sini, Ravguangc ta thu amuh riu. Ravguangc khang thu kaganv hei rey pat ro. Ravguangc tuang lat tei mata khatna se kathay lana, nangniw tuang panty, nangniw tuang lwnlung hei Ravguangc tuang lat hei lunglian patlou o twmei hei, heikumna ai sei hei encourage lou ni e. Heikumna kalam kiu thu nangniw ruina, Ravguangc ruina nangniw ti hei pumtan buna tiilou, ningting bu tiilou, zauzian buna tiilou bam sini, nangniw rana rui thu ramh guay hei taanv ngam mak ge. Jisu Khrista kamuang kahak ruina sa kan e, ai kazauh mak nga nangniw ramh khat si taanv ngam mak ge twna sa pat kanmei tei. Heikum zaeng rui nangniw taanv tinmei azuhna bam khwan sini, Ravguangc tuang lat ta thu kathay o, Ravguangc khang kaganv rey patna kalum o, nangniw khou tuang naimei puat rit guay ta la, lou patlou tio, nangniw khou neihloumei, katuakmei, ryanramei, amanmei kaguay ta Ravguangc tuang phaipou khou lam keylouna Ravguangc khou nganglou e the thu, sarenmei tuang panty khou Ravguangc rui nangniw ta damcsuina damcloumei kumna nangniw ni lungcsuina lungclou dat ngam puni twmei tei kumna salou ni e. Dinclou nunc tei ai Facebook khou ni, social media khou ni ai how e, hei kiu thu apu, apu twna khwan the, zauc tin tu ni. Zauc tin hei kanac pang charuk chaneimei hei kamei ta zam rap tw rama, mathang mathang, ma zam key e. Heikumna kapui ruina tat e ta, meic guayna kumna nrui rui ta bam kumna, nrui rui tui ta bam kum, ai tu nrui nina zauclou rey e. Nrui kumna kaniw hei tui tat the. Kapui ruina tat tatmei bam khou kanac nunc guay hei kumna zuang ta bam e. Hei kapui ruina tat nchumhmei bam khou tat ta kanac guay ni nchumh pan the. Heikumna suai nangmei tuang e, khou kum khou kumna tui kai kai ta kanac guay ni ta kai kum the. Akhang paro peyna khou la taw e hei tuang video ta. Twmei thu, kachang chang e, pui nunc ruina lungcsuina lungclou pw ganv khou nangniw nac nunc guay hei ni lungcsuina lungc pan the. Nangniw ruina suai pw ganv khou nac guay hei ni suai puni twmei thu amuhlou pu rio. Heikumna pui nunc hei kaikhunc gay khou, twmei thu pui nunc, pui hei kaikhunc gay khang na ramh khe. Nangniw tuang latkai, nangniw tuang jati, nangniw tuang kandih gay khou twmei thu pui nunc khou rui ramh guayna naimei zauc di the. Heikumhmei zaeng khou ruina pui nunc ruina Ravguangc ta thayna, Ravguangc ta pingna, Ravguangc khang kaganv rey patna, Ravguangc khou ramh guayna nganglouna taanv nimei kathuic Ravguangc khou ngang talou e ti thu, nang nac nunc, nang taw nunc how dana nangniw ta ni lay zay dat puni twmei tei kumna salou ni e. Heikumna Ravguangc rui damcsuina damclou kumna nangniw hei ni lungcsuina lungc a, kalat ta kathayna lungclian patmei pui nunc swna lungc bam kan di tho twmei hei asei hei kumna salou ni the. Heikumna kham chuimei kang khou, gaanvsaekc thu pui tuang timei khou tabui tii ta gay puni sini, takumhmei ta kaniw ta tineilou ngam puni bo, takumhmei ta tabui lat sa salou ta gay puni bo, tabui kumhmei ta kaniw ta tipianlou nuh puni bo twna maansei kaguay hei phuna kathayna bam gay e. Ai asei hei, heikumna phu bam gaymei nunc guayna khou suggestion swlou ni e, apui kahak khou, khatni anow kahak khou ruina ai thay patmei tei nangniw khou share swlou ni e. Hei kiu thu, khatngamv lui pei hei tabui tiilou ta gay puni bo, tabui kahaw bo twna thanmei khou, ai ramh khat sini kahaw mak ge twna sa rap e. Nangniw ruina lungcsuina lungclou kamei ta ai thu pianmei the. Nangniw naw nac nunc ta nzianna khatni pu gaymei khat swna, Ravguangc ta pingna, Ravguangc tuang lat ta kathayna, Ravguangc lat ta piuna lungc kamei tei, ai howmei kang khou, thaymei kang khou hei ta di the, ai neilou liangmei, ai pian liangmei, kahaw liangmei, nangniw ruina Ravguangc ta pingna lungc kamei tei, hei ru sikmei maek khe twna apui kum ta khaengam le pei rui sa rap bammei ta ningtow e. Hei ta kumna, anac nunc ruina kapui ta, mami nang tabui kahaw bo, tabui tu ni bo, than mak ganv khou, ai ramh khat sini kahaw mak ge. Nangniw ruina latpiuna lungcna, nangniw thau thayna, khatni mbu layna Ravguangc ta kalum tan tana kalumna, Ravguangc ta pingna, Ravguangc tuang lat ta kathayna lungc kamei ta akhang thu daic liangmei tuang puat kat di the twna kumna kapui rui ni sa rap bammei ta sw e. Kummei zaeng khou rui nzianmei nunc guayna ruina, sei hei, tabui tuang lat sa salou khou ta, tabui taanv talou khou ta, tabui tii ti khou ta twna kakhan bammei the. Rav ta thayna, nang khou gayliangmei tuang kheiliak tei lungclianna lungc bam kamei tei daic liangmei puat kat the twmei ta kumna salou ni the. Heikumna nkham chuyna nkham khou salou ni e, thow kummei sei thu zaeng sina bam gaymei ni nai kalam thu, kaniw nzianmei pui tei tarey kan tina, kaniw pui hei maek kan tina, kaniw hei Mother's Day si sw mak bam gay e. Nzianmei nunc guay le, heikum rui khou nangniw pui ruina sansi nang a tarey kan sini, hei Mother's Day pui nunc tuang tingmik thu observe sw nuh e. Heikiu thu Ravguangc ta thungc kulou tio, tingkum asaekc nangniw ruina lungchamna lungc khang kaganv tiiloumei ta Ravguangc ta thungc kulou tio. Apui twna kauloumei bam khang tiiloumei ta thungc kuna Ravguangc ta nangniw thungc kulou nuh de sei hei. Heikumna pui nunc ruina gaymei tuang kheiliak nangniw pui ruina gaymei kheiliak lungclianlou kamei ta ningtowna nangniw ni lungc kalui dat khang sw o. Kaniw ruina nchamcheilou kamei, gaymei lat sa salou kamei kaguay tei asei hei ningsing dat lana, Ravguangc ta thungc kuna, gay ranvmei tuang panty khou aniu lungc dat nuh khang aniu pui ta ningtowmei tuang tingmik swna aniu sw nuh e. Pui ringc bam gaymei nunc khang na ram mak ge. Tarey kamei nunc guay tei ni ningtowna pui tuang tingmik hei observe sw nuh e twmei ta salou ni the. Sei hei nzianmei pui nunc guayna khou thungc ku e twmei tuang lat sa salou ni the. Nangniw paan khou ruina aniu kumna lungc mak gay tuang e twmei hei kumna salou ni e. Nangniw hei pumtan buna, nangniw taw, nangniw na khang kalum mbuloumei, nangniw ganv nunc khang kalum mbu katinloumei pui nunc swna pum gay rari gayna lungcmei sw kan diu twmei hei kumna salou ni e. Heikumna pui nunc guayna tei sei hei Khrista zanc khou rui nangniw guay ta salute sw e. Ravguangc ruina suaihiam kaina tiiloumei sw kan diu. Heikumna chuzaenghmei, neihloumei, kandih khou phang makmei, Ravguangc khou ruina na guangmei tuang neihla zaeng gaymei, chuzaenghmei ta nangniw khou sei khatni kaganv kathutna khou naimei sw kan di tho twmei hei salouna tang kan the. Ravguangc hymdaihmei sw kan di tho. Aniu ariu ta masan Ravguangc tuang nzianmei riang ta ruina bangc kaluailou tan tamei sw kan di tho. Amen.